Septembarip aqqarngani ullup qiterarnerani Knud Rasmussenip Højskoliata iluani ulapputtunnguaqarpoq. Illorsuaq 1962-imi sananeqarsimasoq 1980-ikkullu aallartinneranni ilaneqarluni allilerneqartoq. Siornali aasaaneraniit nutarterlugu aallartinneqarami maanna naammassinissaminut ungasigunnaariartorpoq. Pilersaarutaagaluarpoq nutarterineq aasaq manna naammassineqassasoq, kinguaattooqqasoqarporli. Illorsuaq ukiuni kingullerni nutaanngililluni iluarsagassanngorsimaqaaq, ingammillu oquk ajornartorsiutaaleraluttualermat allatut ajornartumik illorsuaq matullugu utaqqiisaasumik allami højskolertitsisoqartariaqartarsimavoq, højskolertinneqartartut ikilinerannik kinguneqartumik. Tikilluaritsi tamassi. Illorsuarmili tassani højskolertitsisarnerit aallarteqqissimalerput. Ukiunullu kingullernut sanilliullugu ukiaq mannamiit ilinniartorineqalersut amerliallassimapput. Illorsuarmimi ineeqqat matoqqatinneqarsimagaluartut iluarsartuunneqareerlutik nutarterneqareerlutillu atoqqilerput. Illorsuup angissusia allanngungaanngikkaluarpoq, iluatungaanili nutarterisoqarsimanera malunnaqaaq. Nutaanngitsortaani ineeqqat amerlineqarsimapput nutaanillu uffartarfiliortoqarsimalluni. Maluginianngitsuugassaanngilarlu elevatori ikkunneqarsimammat. Isaariap eqqaani ineeraq allaffiusimasorlu allanngortiallanneqarsimapput, nutaanngitsortaanilu inersuaaqqat allannguuteqarsimasut takuneqarsinnaapput. Maluginiaraannili takuneqarsinnaavoq igalaat nutaarluinnarnik taarsersorneqarsimasut. Illorsuup 1980-ikkunni ilassutigisimasaani majuartarfeqarfinnut pigaanni elevatoriliortoqarsimavoq, taamaalilluni qullerpaamiit qiterlermut tassanngaanniillu allerpaamut elevatorertoqarsinnaalerpoq. Ineqarfimmi annermi ineeqqat nutaanngorluinnarsimapput, oqoqaleraluarmallu torsuusaqarfik tamanna allaat tippalluinnarsimagaluartoq maanna nutaarsunnippoq. Illorsuup silataani iikkani oqorsaatit nutarterneqarsimapput, sulilu tamarmik naammassivinngikkaluartoq qularnanngitsumik illorsuup kiassarneqarneranut malunniuteqassaaq. Illorsuarmik iluarsartuussinermut Danmarkimi aningaasaateqarfiit marluk aningaasaliissuteqarput. Knud Rasmussenillu Højskolia imminut pigisutut ingerlakkaluartoq 2015-i naajartortoq Namminersorlutik Oqartussanit tiguneqarpoq. Taamalu Namminersorlutik Oqartussat iluarsartuussinermut nutarterinermullu aningaasaleeqataapput. Knud Rasmussenip Højskoliata illorsuartaani højskolertoqaqqittalernera aallartimmat najuuppugut. Aallarterlaajualli una atuassallugu massakkut tulluartissimavara. Naalagaq, Guutiga najorparma, piumasat peqqusinerillu malillugit, ullumi suliassarpassuit aallartissavakka. Qinnuigaakkit saammaaninni najuinikkut inuuttuinnartullunga. Suliarinialikkakka ilassikkit uummatigalu assannik sernigooq. Amen. Uanga sulisut sinnerlugit siulersuisuni ilaasortaavunga. Aamma maani najuuppoq siulersuisuni ilaasortanngorlaaq. Makkak tunuatungaaniippoq. Siulittaasutta Evelyn Frederiksen tamassi tikilluaqquaasi maanga Sisimiunut. Tamassilu tikilluaritsi maanga illorsuarmut nutartikkamut, naak naammassineqanngikkaluartoq, naammassissaqqaartorlu nalunngilaa. Neriuppugut suliffittaarsi nuannarilluarlugu piumaartusi. Illorsuaq tamaat naammasseriarpat tamatta pisussaaffeqatigiippugut, illorsuagut uani paarilluarnissaat. Ilinniartut siulersuisuni ilaasortat sulisut najuuttullu tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut ulloq pingaaruteqartorujussuuvoq, taamaattumillu qilanaarluta utaqqisimavarput. 1962-imi højskole atoqqaartinneqarmat nunarput tamarmi pisuunnguallannikorujussuuvoq. Ukiullu taakku ingerlaneranni inuppassuit aqqusaarnikuuaat, tassa pisortaasarsimasut, sulisuusarsimasut aammalu ilinniartuusarsimasorpassuit. Tikilluaqqusaatsutut misigivunga nuannerpasippoq. Kammalaatitaartoreerama aamma. Knud Rasmussen Højskolia inuiaqatigiinni pingaarutilerujussuarnut ilaavoq. Højskole inuunerup atuarfiani taaneqartarput. Højskolini inuunermi ingerlariaqqinnissanut aammalu inuunerup ingerlanerani aqqusaarsimasanut assigiinngitsunut katersuuffiuvoq. Taannalu sulisut ilinniartuullu piffissarpiaq taanna ilinniartuusut sulisuusullu piffissarpiaq taanna ilusilersugaasarpaat. Kisiannili højskole tunngaveqarpoq, tunngavii aalajangersimasut atorlugit ingerlatsisarpugut. Imai allanngorarsinnaasaraluartut. Anguniakkat aamma allanngorujussuanngillat. Ukioq manna sammineqassapput tassa oqaluttuarisaaneq, inuiaqatigiilerineq, inuttut ineriartorneq, qilaatersorneq, qilaatersorneq nutaartatta taasinnaavarput. Drama, tassa isiginnaartitsinermut tunngasunut sammisaqarneq. Aammalu assassornerit, sanalunnerit, nunatta pissarititaanik atuinerit, tamakkua ingerlatissuagut ukioq manna. Nunatta pissarititaanik atuineq annertusarnikuuarput. Aamma atulernerani massakkut annertunerusumik aamma atornissaa taanna siunertaraarput. Taamaattorli ilisserpiaat ukiap ingerlanerani, tassa decembarip tungaanut, ilinniarnerup ingerlanissaa, ingerlanissaata nuannersuunissaa immersueqataaffissaraarsi. Misigisaqassagussilu nuannersumik aamma ilisserpiaat peqataanissarsi pingaaruteqarpoq. Sulisut ikorfartueqataassaagut, suleqataassaagut, nuannisarnissarsi ilissinni akisussaaffiani annertoorujussuuvoq. Pingaartitatta ilagivaat ataqqeqatigiinneq aammalu piumassuseqarneq, inuup imminut naleqartinnissaa, inuit ataasiakkaarluta imminut naleqartinnerput pingaartorujorujussuuvoq maani ingerlateqqissallugu. Inuit inuppassuuvusi sinerissaminngaanniit aqqusaarsimasasi naluagut kikkuususi aamma naluatsigit. Taamaattorli takorloorsinnaavarput ineriartornermut peqataalluarsimassasusi nunaqarfinniikkussi illoqarfimmiikkussiluunniit. Kisiannili piumaffigissavassi kinaassusersi ataqqillugu, aggerfersi ataqqillugu, nunarpullu ataqqillugu maani peqataassasusi. Pingaaruteqartorujussuupput taakkua akisussaaffik imminut ataqqinermi alloriarsinnaaneq. Qanorluunniit atugaqarsimatigigaluarutta, naapitaqarsimatigigaluarutta, suminngaanneeraluaruttaluunniit imminut ataqqinissarput pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaalilluta inuunitsinni pingaartitagut saqquminerulertarput aamma inuunitsinni pingaartilerumaakkagut immaqa oqinnerusumik alloriarfigisinnaanngussallugit nukissaqarnerulissaagut. Imaanngilarmi uuma pingaartitaa aamma uanga pingaartittariaqariga. Taakkualu pingaartitat ajornanngitsumik ingerlakkaangatsigit ajornannginnerusumik pissutsit assigiinngitsut pulaffigissallugit ingiaqataaffigisinnaasarpagut aammalu piumasaqaatinut malinnaanerusinnaassallugit. Nalunagu uanga nammineq kinaassusera atorlugu ingerlasinnaallugu. Aamma maani toqqissisimanissarsi pingaartittorujussuuarput. Toqqissisimasumik maani najugaqatigiippusi aammalu ullup ingerlanerani sulisut peqatigisartussaavasi, toqqissisimanissarsi ilissi nammineq aamma akisussaaffigaarsi. Peqataajumaarpugut taanna anguniarlugu. Aamma isumaliortaatsit assigiinngitsorpassuit takorloorsinnaavara piigisi. Tamakkulu aamma ataqqisassaraagut, sulisut assigiinngitsuuvugut, pingaartitagut assigiinngitsuupput, kisianni suna aallaavigalugu nalunngilarput. Aamma ilinniartuutigut taamaattuaannarput. Taanna tunuliaqutaralugu ulluinnarni ingerlariaaseqartarpugut. Tamakkua eqqumaffigigussigit peqataallusi nuannersumik ukiaq ingerlakkumaarparput. Pilersaarutinik ulikkaarpugut nuannersunik, nuannerunartunik aammalu peqatiginissassinnut qilanaarluta. Naatsorsuutigaarput aamma misilittagarpassuaqartusi. Misilittagarpassuasi uagut misigisimanngisagut, uagut aamma ilinniarfigerusuppagut. Taakkualu ilinniarfiginerani aamma uagut ingerlatitseqqissinnaaniassagatta tulliinut ilissi misilittakkasi aallaavigalugit. Højskolerneq aallartippoq, naak Illorsuup suliarineqarnera suli naammassinngikkaluartoq. Qaqugu naatsorsuutigaasiuk tamakkiisumik naammassissasoq? Naatsorsuutigilernikuuarput tamakkiisumik aatsaat naammassissasoq immaqa januaarimi, februaarimiluunniit. Sooruna kinguaattoortoq? Tassa assigiinngitsut sanaartornerit, assigiinngitsut pissutaallutik, aamma atortut pissutaallutik kinguaattoorneq pivoq. Atortullu ilaat aatsaat kingusinnerusukkut tikittussaanerit aamma pissutaaqataapput. Eli, højskoleriarnissat sooruna kissaatiginikuuit? Højskole nuannerunarnermik misilinnikuunnginnakkit aamma. Qaqortumiittut misilinnikuugaluarpara kisianni Sisimiuniittut misiliniarput. Immaqa inuttut alloriaqqisaanialullunga. Taavalu ilinniarnikkannut hongiuharnerullunga. Nunaga qimallugu. Suunuku alloriarfigerusukkutit? Ernera qimaqattaarlugu atuariartorneq. Siornatigut qimaqattaarnikuunngilat? Højskolerusuppunga, unittuunnginnissara pillugu imminullu ammarsarlunga inuttut. Unittooqqagaluaravit? Naa. GU-mut qinnuteqaraluarama itigarama. Ekstramik qinnuteqarama højskolimut. Taava akuerisaagama maanngarpunga. Uniinnarusunnera qinnuteqarnikuugama Qaqortumi atuagama atuarnera unitsiinnarnikuugakku. Sumut atuaraluarit? TNI Flix. Soormitaava unitsiinnerat? Suk. Angerlarsilaarama. Maaniinninnimi angerlarsilissaguit aamma uniinnassavit? Naa. Avaarpunga. Ukiut tallimat atuaqqaanngitsoorugama inuttut alloriarnillamut piumasaqarlunga qinnuteqaqqaarunga højskolimut. Matuma suliarineqarnerani Killiliigusi ikinnerutittarlugit højskolertut allamilu aamma inissisimagallarsimallutik maluginiariga massakkut amerleqqissimasut, tassa qanoq amerlatigalutik? Tassa 36-llutik ukioq manna ingerlassapput. Taava aappaaguminngaanniit tassa siornatigut amerlassuserisarnikuusartik tigoqqissuaat. Tassa 55 missaat tigusalissuagut aappaaguminngaanniit. Massakkut siornatigut ikilinikuuneraniit amerlanerupput, taakkua amerliartornissatsinnut aamma sungiusaatigissuagut. Ukiut taakkua suliarineqarnerani, ilaannakortumillu ingerlanerani ikinnerusullu maaniitinneqartarnerani soqutiginninneq qanoq issimava maluginiakkasi malillugit? Tassa soqutiginnillutik saaffiginnittoqartuaannarpoq. Annertoorujussuuvoq soqutiginninnera, aamma malunnarpoq erinigineqartoq naammassinissaa. Qinnuteqartartut ikiliartunngillat, amerliartorput, taavalu avataani atuerusukkaluartut, tassa illorsuarmi atuerusukkaluartut saaffiginnittartut ajoraluartumik pisinnaanngikkallartut ilisimatittarnikuuagut, neriuppugut taakkua aappaaguminngaanniit atorluarneqarnerulissasut. Maannakkut aallartinnissinni højskolep siunertarisartagaa, anersaarisartagaa taama oqaraanni siornatigut ingerlanermi sanilliullugu qanormita issava, allannguuteqassava imaluunniit qanoq illit forstanderinngorlaatut takorluugaarpit? Tassa immaqa ataatsimut isigalugu allannguuteqarujussuassanngilaq, kisianni soorunami sulisuusut piffissami tassani forstanderiusullu pingaartitaat taakku allannguutsiminerusarput. Højskolep tunngaviusumik ingerlanera allanngunngikkaluarluni uagut pingaartittorujussuarput, tassami uanga pisortat pingaartittorujussuara kinaassuserput. Kinaassutsiminnik aamma ataqqinninnissaat, suminngaanneerfitsi ataqqissagaat, siulitit aamma ataqqillugit siumut ingerlanissaminnut sakkussaqarfittut aallerfigissagaat. Taakkua pingaartittorujussuuakka taavalu namminiussusertik, kinaanertik pingaartissagaat aamma taanna uanga pingaartittarisorujorujussuuara massakkut. Suna anguniarniarpiuk maaniinninni? Inuttut ammarnissara, alloriarnissara, illoqarfillu qimallugu ilinniarnissara. Usuki naammassilerpat una paasinarsissaaq. Arlaannik siunnerfeqarpit soorlu maani anguniagaqarullusi? Tassa arlaat. Qallunaatut pikkoriggarnialullunga, aperoriartunga qamani qanoq ingerlaqattarnersoq qallunaatut pikkoriggaraangama. Imminut aqqutissiuunniarputit? Siuariarniarlunga inuttut imminut suliariniarlunga. Soorlu sutigut suliassaasutit misigisimagavit? Oqimaalaartorsaateqarnermut. Qanoq tamakkununnatigut periarfissaqartitsissavisi maaniinnerani? Tassa inuttut ineriartorneq aamma ilaasarpoq. Kisianni aamma qaammaasaqarneq pingaartorujussuuvoq inuttut ineriartornermi. Taanna immaqa inuttut ineriartornermik taaneqartanngikkaluarpoq. Kisianniuna qaammaasaqarnerulerneq, paasissutissanik pissarsineq, nukittortitsisartoq. Taakkua aallaavigalugit paasissutissat pissarsiatit atorlugit neriuppugut ingerlariaqqinnissaminnut aamma sakkussanik pissasut. Aamma illoqarfimmulluunniit allanik pinerinnaq, allanik illoqarfimminngaanniit takkuttunik ilaqalernerinnaq, aamma taanna qaammaasaqarnerulersitsisarpoq sunut tamanut. Taamaammat naatsorsuutigilluinnartarparput sukkulluunniit alloriassasut højskolertut. Imaassinnaavoq piffissaq taanna misigisimasut alloriarnatik. Taava qimareeraangamikku amerlasuut aamma takusinnaanngortarpaat ineriartorsimallutik, alloriaateqarsimallutik, sapiinnerulerlutillu qanoq ingerlariaqqinnissaminnut. Kisianni inuttut aatsaat alloriarniggara pingaarteqqihaarlugu tamaavunga qinnuteqaqqaarunga. Atorfissaqartippat højskolemiilaarnissat? Nunagalu qimalaarlugu ilaquttakka qimallugit. Aatsaat qimaqqalerpiuk? Naa, efterskolereqqaarpara hjørnetigut, aarlaqattaanngitsunga huli iluamik. Sunik aamma siunnerfeqarniarpa maaniinninni? Inuit nutaat, atuartut nutaat, nunat nutaat. Tassa tamakkua. Sunik takorluugaqarpit taava ilinniarnissamut? Immaqa ivviartunngorniaq. Massagesiasartoq soqutigisarivara. Soorlu ilaquttakka massagesiarujoorlugit. Soorlu sungiusallattaarujoortarpunga. Nunatsinni taamatut suliaqarsinnaasut amigaatigisorigit? Suu. Kisianni nalunngilara privatini soqartartoq. Takorluugaqarpallaanngilanga imatorsuaq. Suu. Tiinneersimagavit tassa allaffimmiunngornissaq eqqarsaatiginikuugaluarpit? Suu. Tassungami ingerlaqqissinnaanerit imaluunniit allamut takorloorpiuk? Misileqqikkaluarsinnaavara imaassinnaavoq ukiuni taamaalilluni. Ilinniagassammi tungaatigut takorluugaqarpit? Taanna eqqarsarnartilaarpara aamma. Suna pilerigigaluarakku? Sanaartornermi ilinniarfiit soorlu assigiinngitsorujussuit pilerigigaluarpakka. Ivviortunngornissaq taanna taariarakku soorlu ilinniarlugu naammassissagukku siunissami Qaanaamut uteqqinnissamik eqqarsaasersorlutit? Taamaassinnaavoq. Sooruna taannarpiaq pilerigit? Ivviorneq nuannerigakku. Takorluugalaariga peraanguninni massagesiariartoq. Kisianni anguni ajuleqagakku inuttut ammarluarallarlunga uannut taamaasillugu ammarluarlunga ilinniarnigganut piaarama. Qallunaatullu tuluttullu qanoq oqalulluarsinnaanngitsoorama paasigalaarlunga akisinnaanngitsoorama iluamik. Kisianni tamakku maani ilinniarsinnaasoriviuk? Kisianni oqalullattaarattartorullunga. Anguniagaraarput suleqatigiiusugut, Sisimiormiunut aamma ammanerulernissaq, nunaqqatitsinnut højskole atorneqarnerunissaa. Aammalu taannaannaanngikkaluartoq nuna tamakkerlugu siornatigut isumasioqatigiiffiusarsimanera, assigiinngitsunik atorneqartarsimanera, tamakkua ingerlalluaqqinnerulissasut neriuutigaarput. Tassa ukiut arlaqalaartut taakku ingerlappiarsinnaanikuunnginnatsigit nutarternissaa pissutigalugu nalujuaannarnikuugatsigu sumut killittoqassanersoq taamaanerani. Saaffiginnissutaasartut tunuarsimaarfigisarnikuugatsigit. Tamakkua neriuppugut ingerlaqqilissasut. Aamma soorunami saqqummiukkumaarpagut, neqeroorutigiumaarpagut suut pisinnaanerlugit inissitsiteriarutta saaffiginnissutaareertullu aamma uterfigiumaarlugit. Arfineq-pingasunut, tanneq-pingasut ammassapput matu. Taavalu